Iyyaw ad nqeṣṣer. Yiwet n nnuba s taqbaylit i kun-ittawḍen ɣef lmuja talmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ɣef acu ara nqeṣṣer iḍ-agi, ma mačči ɣef Remḍan, lxaṭer d lǧemɛa aneggaru ara tettuẓumem, ma ur ɣelṭeɣ ara. Tebdam ad tḥesbem wussan i lɛid tameẓyant, mi ara ifak ccher-agi lḥezn d llaẓ, neɣ ma mazal tebɣam ad ternum? Ad ilin kra deg-wen ara yinin xaṭi, wiyaḍ deg-wen ad tinim ala, ala, Remḍan ur iwɛer ara. I nkun ttilin diɣen wid ara yinin kunwi s lmumnin n Sidna Ɛisa ur tettuẓumem ara, ihi acu ɣef theddrem fell-as? Ɛni tettkellixem fell-aɣ? Aytmaten d isetma Leqbayel, ma tellam gar wid iqqaren imasiḥiyen ur ttuẓumen ara, tɣelṭem. Ma teqqarem ur ttuẓumen ara lmumnin n Sidna Ɛisa deg ccher n Remḍan, tesɛam lḥeqq. Ihi iḍ-agi ad nmeyyez lxilaf yellan gar Remḍan ay ttuẓumen inselmen, lakked ssebba ɣef ttuẓumen wid itebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imi qqaren imasiḥiyen yemmut Lmasiḥ ad imeḥḥu ddnubat-sen, acu ɣef ihi ara uẓumen? Tessnem acu ɣef ɛni? Amezwaru, lmumen n Sidna Ɛisa yettuẓum imi d Ssid-is i s-iǧǧan lmital deg wayagi. Kra deg-wen ad tecfum Sidna Ɛisa yuẓam. Ṛṛuḥ Ṛebbi iwwi-t ɣer lxali anida yeqqim 40 wussan d 40 wuḍan mebla lqut d tissit. Acu ɣef i t-irafeq Ṛṛuḥ Lqudus akkenni, imi Sidna Ɛisa yella mebla ddnub, ulac lwajeb fell-as ad iṭaleb i Ṛebbi leɛfu? Aytmaten d isetma, Ṛṛuḥ Ṛebbi irafeq-it ɣer lxali ad yuẓum iwakken ara yettuheggi Lmasiḥ i lxedma i ihegga Ṛebbi fell-as. Iwakken uqbel ara yebdu lxedma-nni, ad iqqim i kra wussan di lemɛacra ikemlen, netta d Baba-s yellan deg igenwen. Sidna Ɛisa yuẓam, lameɛna mačči d Remḍan i yuẓam. Mačči kan iqqim mebla lqut d tissit deg wass, ičča deg yiḍ. Netta ur ičči, ur iswi deg wass deg yiḍ, yerna 4 ayyam wussan i yuẓam, mačči 29 neɣ 30 wussan ay tettuẓumem kunwi. Sidna Ɛisa yuẓam ala yiwet tikkelt di leɛmer-is, mačči kul useggas. Kunwi yuẓamen ccher-agi kamel, tessnem ila leɛtab di lɛada-agi. Sidna Ɛisa iqbel leɛtab-agi iwakken ara yesɛu lemɛacra ikemlen d Ṛebbi. Ittwakteb ula d Lmasiḥ iɛateb, iǧǧa-yawen lmital, kunwi yellan d lmumnin-ines, iwakken ara tettebɛem lǧerra-s. Deg lweqt-nni i yuẓam Sidna Ɛisa deg lxali, ila di lemɛacra ikemlen netta d Baba-s. D lemɛacra-nni i s-ifkan tazmert ad iɣleb cciṭan mi t-ijerreb. Ataya ihi, aytmaten d isetma, ssebba ɣef ttuẓumen lmumnin n Sidna Ɛisa. Yiwet tikkelt, ɛerḍen ṛṛusul n Sidna Ɛisa ad ssufɣen lǧen seg yiwen uqcic, lameɛna ur zmiren ara. Usan-d imiren ɣer Sidna Ɛisa, ssutren-as: "Acu ɣef ur nezmir ara ad nessufeɣ lǧen-nni nekkni?" Iǧaweb yenna-yasen: "Ṣṣenf n lǧen-agi ur iteffeɣ ara ala s taẓallit d uẓummu." Ɣer ass-agi, llan wid itebɛen Sidna Ɛisa deg lmital-agi i asen-iǧǧa Ssid-nsen, akken xedmen ṭṭulba-s zik, mi ten-iɛreḍ ad ǧǧen lxedma-nsen saɛa saɛa, ad ruḥen yid-s ɣer umkan ixlan, ad sɛun lemɛacra yid-s, ad steɛfun cwiya. Ɣer ass-agi, tikwal ttnejmaɛen imasiḥiyen ad sɛeddin yiwen wass neɣ sin, neɣ yemken tmenyam, iwakken ara ẓallen ad sɛun lemɛacra d Ssid-nsen. Ttilin gar-asen wid ittuẓumen deg wussan-nni, iwakken ara ttuserrḥen ula d tilawin-nsen seg lecɣel unawel d leqdic, ad ẓallen yid-sen. Yemken ad tessutrem ihi, ma ttuẓumen imasiḥiyen, amek ttuẓumen? Ad ken-ǧawbeɣ s imeslayen n Sidna Ɛisa iman-is, yettwafen deg Inǧil n Maṭa, tasuret tis 6, laya 16, anida yettwakteb: "Mi tettuẓumem, ur ttbanet ara tḥeznem, am at sin udmawen issefsaxen i udmawen-nsen, iwakken ara mlen yimdanen ttuẓumen. Lameɛna keččini, mi ara tuẓumeḍ, ɛṭer aqerruy-ik, sired udem-ik, iwakken ur tmaleḍ ara imdanen tettuẓumeḍ, lameɛna i Baba-k yellan deg tuffra. Baba-k yettwalin tuffra, ad k-t-yerr." Kunwi yuẓamen deg Remḍan aseggas-agi, ɛni s lefraḥ i tuẓamem? Tuẓamem s tuffra, ɛni iwakken ala d Ṛebbi ara yeẓren ayen txeddmem? S lebɣi i tuẓamem neɣ s bessif, imi d lferḍ n ddin n tmurt? Acu txedmeḍ lweqt-nni mi tettuẓumeḍ? Tegganeḍ? Neɣ tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi? Yelzem-aɣ akk ad nessuter iman-nneɣ ssebba ɣef nettuẓum, alaxaṭer Ṛebbi ur yettwali ara akken ttwalin medden. Nutni ttwalin ayen ibanen deg berra, ma d Ṛebbi yettwali ulawen-nneɣ. Ḥun fell-i, ḥun fell-i, Sidi Ṛebbi lɛalamin, imi lliɣ d amednub kan, ḥun fell-i, amin. Sidi, Sidi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, imi ul-iw yumes, Sidi, amin. Ad tessutrem ihi ma ur ttuẓumen ara lmumnin n Sidna Ɛisa deg ccher Remḍan, melmi ay ttuẓumen? Am seglina, am tura, lǧawab i usteqsi-agi-nwen yettwaf deg wawal Ṛebbi. Rasul Bulus yenna-d zik, nesseḍher iman-nneɣ am ixeddamen n Ṛebbi s waṭas n ddwam, deg uɛaẓer, deg uẓummu. Yenna-d acḥal d abrid lliɣ deg uɛaẓer, di laẓ, d fad, acḥal d abrid deg uẓummu. Ulama ur yuẓam ara Bulus deg Remḍan, yuẓam acḥal d abrid nniḍen. Ssneɣ yiwet teqbaylit izedɣen deg tmurt, tugi ad tuẓum deg Remḍan, imi tumen Sidna Ɛisa yemmut ad imeḥḥu ddnub-is. Mačči nettat kan, lameɛna ttilin aṭas n lmumnin nniḍen n Sidna Ɛisa gar Leqbayel ilan am nettat. Cfiɣ akken nettat, berra Remḍan, tuẓam yiwen wass kul ccher. Deg wass-nni, mi teqqim mebla lqut d tissit, tettedɛu Ṛebbi ɣef lǧiran-is Leqbayel, ur nessin ara Sidna Ɛisa d ameslak-nsen. Teṭṭaleb-as i Ṛebbi ad ttuselken s laman deg wayen yexdem Sidna Ɛisa ad imeḥḥu ddnub-nsen. Yerna, mi keččmen tilawin nniḍen deg uxxam-is, ttafent tettuẓum, ad sent-teḥku acuɣef tettuẓum, ur tettuẓum ara deg Remḍan, acuɣef tettuẓum imir-nni. Aytmaten d yessetma, tameṭṭut-nni tettuẓum mačči s lwajeb, lameɛna s lebɣi ad teɛjeb i Ṛebbi, ibɣan ad ttuselken medden irkul, ad awḍen akk ɣer ttuba. Ɛni ɣef wayagi ay tettuẓumem kunwi? Mazal-aɣ kan kra n ddqiq uqbel ara tfak nnuba-agi. Ad awen-ɣreɣ seg wawal Ṛebbi ɣef kra n medden yuẓamen i wakken ma yella wamek ad neḥfeḍ sɣur-sen amek nezmer ad neɛjeb i Ṛebbi ula d nekkni deg wayagi. Illa zik yiwen urgaz isem-is Karnilius. Ittwakteb fell-as d ttaqi i yella, ittagad Ṛebbi netta d at uxxam-is irkul. Ittak lweɛdi i aṭas, aṭas i medden, ittẓalla Ṛebbi dayem. Yiwen wass akken ittuẓum, ittẓalla, Ṛebbi imla-yas deg waḥi belli ilaq ad iceggeɛ ɣer yiwen ṛṛasel isem-is Buṭrus, izedɣen kra n temdint ibeɛden. Iceggeɛ iqeddacen-is dɣa rran Buṭrus yid-sen. Mi d-iwweḍ, Buṭrus yufa axxam yeččur d lɣaci n medden i t-ittrajun, mi ten-yenjmeɛ Karnilius. Dɣa ihder-asen ɣef tudert, lmut d ḥaggu n Sidna Ɛisa. Deg leɛmer ay slan fell-as, deg leɛmer i yesla Karnilius. Buṭrus yenna-yasen, yumer-aɣ-d Ṛebbi ad nbeccer i medden, ad nḥeqqeq d netta i yerra Ṛebbi d lḥakem ara iḥekmen ɣef lḥagtin d lmegtin. Yenna-yasen lenbiya irkul, cehden ɣef Sidna Ɛisa, cchada-agi, belli mkul win yumnen yis yettaweḍ-it-id s yisem-is lɛafu n ddnubat. Karnilius, ilan d argaz yettagaden Ṛebbi d ttaqi, yufa leslak ɣer Sidna Ɛisa. Yuɣal d lmumen-ines, alaxaṭer yuẓam, iẓul Ṛebbi s nniya n wul. Ṛebbi iceggeɛ-as win ara s-yeḥkun ɣef umeslak-agi ara d-yuɣalen yiwen wass d lḥakem inek, a gma. Lḥakem, zdat ara tbeddeḍ ula d kemmini, a weltma ittuẓumen. Ṛebbi issen ul mkul yiwen ittḥessisen iḍ-agi, issen acu ɣef tettuẓumeḍ, ittmeyyiz ulawen-nwen, ay atmaten d yessetma. Ibɣa ad ken-imel tidet d leslak ilan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, immuten ad imeḥḥu ddnubat-nwen. Ɛfu-yi, ɛfu-yi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, ɣef udem n Sidna Ɛisa, ɛfu-yi. Amin. Zik, deffir alwi n Sidna Ɛisa, lmumnin i yeǧǧa deg ddunit nnejmaɛen ad uẓumen, ad ẓẓallen, imi sɛan anezgum ɣef wid i ten-d-izzin ur nessin ara mazal Sidna Ɛisa d ameslak-nsen. Kunwi llan d lmumnin n Sidna Ɛisa din deg tmurt, ɛni tesɛam anezgum-agi kunwi ɣef, neɣ teffrem iman-nwen s lxuf? Tettuẓumem akken xedmen wiyaḍ i wakken ur tbanem ara. Ṛebbi ixtar sin deg-sen zik ad ruḥen ad ṣaḥfḍen abrid n Sidna Ɛisa. Dɣa akken uẓamen, ẓullen, ṛṛsul nniḍen, sersen ifassen-nsen fell-asen, serrḥen-asen ad ruḥen ɣer lxedma-agi i sen-ifka Ṛebbi. Ruḥen, ḥkan i wiyaḍ ayen ssnen ɣef Sidna Ɛisa. Dɣa cwiya becwiya, deg temdinin d tudrin anida ruḥen, kkren trebɛayin n wid yumnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sin ṛṛsul-nni semman lɛuqal di mkul tajmaɛt, mi uẓamen, ẓallen, sellmen-ten i Ssid s yumnen. Akka i yebɣa Ṛebbi ad yeḍru gar-awen deg tmurt n Leqbayel, ay atmaten di ssma. Lukan ad ken-issuter yiwen ssebba ɣef tettuẓumeḍ iḍ-agi, a gma, acu ara s-tiniḍ? Baba iheggan leqraya-agi fell-awen, d netta ara ikemmlen awal, ulamma ulac-it dagi. Yenna-d, mi lliɣ zik di tmurt n Leqbayel, ad iyi-ssutren medden deg ccehr n Remḍan, ɛni tettuẓumeḍ kečč? Ad asen-jawbeɣ, amek? Ɛni tessutrem-iyi ma ḥermeɣ iman-iw ɣef lqut d tissit, neɣ ma ḥermeɣ iman-iw ɣef ccer d lbaṭel? Win ilan d lmumen n Sidna Ɛisa iḥekkem f iman-is mkul lweqt, mačči kan deg Remḍan, deg wayen yeɛnan tuččit d tissit. Iḥekkem ɣef allen-is, iwakken ur yettferrij ara deg wayen ilan d leḥram. Iḥekkem ɣef ifassen-is, ur yettaker ara, ur yekkat ara yid-sen. Lameɛna anwa izemren i wayagi weḥd-s? Aytmaten d yessetma, ala d win yesɛan Sidna Ɛisa d Ssid-is, iḥekmen fell-as kul ass, ara izemren ad s-iɛjeb i Ṛebbi. Yebɣa ad yili d ameslak d Ssid-ik iḍ-agi, a gma, a weltma. Ɛreḍ-it ad yekcem deg wul-ik tura. A Sidna Ɛisa, sutreɣ-ak ad d-taseḍ ɣef ixemmimen-iw ad tḥekmeḍ. D kečč i yi-ifehhmen, telliḍ d Ssid irkul. Sired ul-iw am adfel ad imlul. Sired ul-iw dɣa ad imlul. Sired-iyi merra ad ṣfuɣ irkul. Sidna Ɛisa yefka iman-is fell-ak, fell-am. Il s'est donné pour moi, d yisem yiwet tektabt s tefransist ara nceggeɛ i wid ara ɣ-yektben ddurt-agi. Ihi ma tebɣam ad tqeblem tektabt-agi, ktbet i Ccix. Nuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ktbet i Ccix, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni ittusemman Il s'est donné pour moi. Ḥassiset lǧemɛa d-iteddun f lweqt-agi, i nnuba lefraḥ, imi d lɛid waqila. Tessnem, nnuba-agi tettas-d ɣur-wen mkul lǧemɛa ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat, n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Ihi armi d lǧemɛa i d-iteddun, ay atmaten d yessetma. Ad wen-ibarek Rebbi. Beslama.